Adjuntu Inspetór Jerál Ministériu Edukasaun rekoñese katak prosesu investigasaun ba falsifikasaun diploma seidauk finaliza. Ligadu ho prosesu investigasaun ba diploma falsifikadu ne'ebé mak foin lalais ne'e, Diresaun Nasionál Ensinu Sekundáriu Jerál entrega ba Servisu Inspesaun Ministériu Edukasaun besik fulan rua, maibé prosesu investigasaun ba diploma hirak ne'e seidauk konklui. Diploma falsifikadu sira-ne'e sidadaun sira lori ba legaliza mak deteta husi Diresaun Nasionál Ensinu Sekundáriu Jerál, maibé Servisu Investigasaun Ministériu Edukasaun seidauk finaliza prosesu investigasaun. Sertifikadu ka ijazah ne'ebé maka halo falsifikasaun iha territóriu laran tomak. Hanesan ko'alia uluk liubá katak halo ona prosesu investigasaun husi Ministériu, Inspesaun Jerál Ministériu Edukasaun ninian. Durante ne'e seidauk termina tanba la'ós fasil no lalais tanba ne'e ita presiza halo identifikasaun ba situasaun hotu, ita sei hasoru mós pesoál sira-ne'e hotu, oinsá ita bele hasoru pesoál sira-ne'e para bele fó ninia justifikasaun. Agora daudaun ne'e, ha'u hanoin katak ha'u-nia team leader, señór koordenadór team leader auditór ne'e, señór José de Deus, ne'ebé maka lidera prosesu ne'e desde uluk to'o agora sei. Ekipa tékniku auditór Inspesaun Jerál Ministériu Edukasaun kompromete sei finaliza prosesu investigasaun iha fulan ida-ne'e hodi submete ba Ministériu Públiku. Finaliza ona, ami verifika ona iha eskola sira, no ami hasoru ona ema sira ne'ebé maka kaer diploma ne'e, ne'e oras ne'e hotu ona, ne'e la semana ne'e laran mais tarde ne'e ami submete ona relatóriu ne'e. Tanba fulan Jullu ne'e ita halo esforsu ba munisípiu tolu, Dili nian, Dili ne'e kompostu husi eskola totál diploma ne'e hamutuk 28, ne'e ba eskola sekundáriu de'it, ne'ebé maka dulas iha be Dili laran ne'e. Restu tolu ne'e monu iha Aina Same rua, ho Likisá ida. Prosesu ita rekolla hotu ona. Husi eskola sira aprezenta ona dadus sira, faktu sira mai hotu ona ita. Iha Dili mós hanesan, ne'e duni ita sente katak rezultadu ne'ebé sufisiente ona para em breve ita bele termina ona ita-nia relatóriu ne'e. Tuir dadus husi auditór Inspesaun Jerál Ministériu Edukasaun, kazu falsifikasaun diploma sekundária jerál ne'ebé mosu husi tinan 2024 to'o 2026 hamutuk 40 resin. Husi númeru ne'e, Inspesaun Jerál submete ona diploma 10 ba Ministériu Públiku hodi hein prosesu sira tuirmai. Lamberto da Silva, GMN.